Rabbi Shalom Schwadron toh Rabbi Yehuda Levitz. Adol cheh na hi hon chu amani hi. Len cheh na hi hon. Amani hi acha chondan nei hon a. Aveng sunga hi kot jouse Erev Shabbat ni teng le, mi jousen kot akha cheh diu Shabbat lut kon le ti hi chondan anei le. Ama chi jeh a mun jouse hi, amani hin, mun jouse, veng sung jouse avel ji hon ahi. Avel ji hon a, mi jousen Shabbat ni lhun masa kot akha nam ti avet tup ji hon ahi. Nikhat ni hi ipi tam tia le, dukan, ala amun a chu dukan bol khat um ahi. Amani hin, achipa hi, Shabbat ni a dukan hong den nom ahi chu. Amu a amu da chu Rav teni hi. Nikhat ipi abol tam tia, uicha bulldog len tah khat hi akikai chu. Akikai a, mun khat a hi ahen tup ahi chu. Chuteni ahung hung le, kalha khum ding ahi. Na. Ale Rav teni hin avet le, dukan kikha nai lou. Hiche a ko. Shabbat lut ding tai, Shabbat kot kha tau, kot kha tau ti. Asei a kot akiu ahile ipi ti tai. Dukan neipa chu chance a tia, uicha chu ahin lha khum nai ta chu. Ahung kichop a le, Rav teni chu hoilai a kona tha akilah hon ham. Khat khat lang mat, khat khat lang mat, abol tel hon ahi ti uicha chu. Te, keh ni tel ni aso a, aso jou hon a. Shabbat lut ding tai, kot kha loi ti tin ta lhai. Het tin tzadikim a chu, hoiya kona tha la ji ham khe lou, vang a. Thil ahung dinmun hung hi teng le, na le. Pathen in panpina chan gei a pe ji uvem.